Realidat ta ku hopi biaha nos no ta komprondé e importansia di e tópiko di klima aki. Hopi biaha lokual nos a hasi ta nos a wak e parti grandi, e parti unda ku nos mes no tin muchu influensia riba dje. Si nos tur ta bai tin un outo eléktriko, anos no ta bai kambia e emishon di gasnan pa mundo. E no ta bai tin ningun impakto. Pero esei no ta kita ku manera ku e mundo ta bayendo tin un peligro grandi ku dentro di algun aña Aruba, Kòrsou, Sint Maarten ta pèrdè parti di nan teritorio pasobra nivel di awa di lamá ta subi. Esei ta uno. Pero lokual nos a lubidá hopi bia ta pa pone e link entre medio ambiente i salud di hende. Esei ta un link ku mi a kombersá akinan ku vários di e parlamentarionan hulandes, entre otro parlamentario Recour. I ekstensamente nos a bai riba e tópiko aki ku e ta di suma importansia pa hende komprondé ku ora ku bo tin un parkietenbos, ora ku bo tin un RWZI na bo bali, nos no ta papiando solamente di impakto riba medio ambiente, nos ta papiando riba impakto di bida i salud di hende. Si e parkietenbos ei ta kousa polushon, e ta afektá e hendenan den e bario, e ta afektá e hendenan ku ta traha den vesindario òf asta riba e planta, anto esei ta bai afektá nan famia, etcetera. Si bo tin un RWZI ku ta no ta funshoná adekuá, ku bo ta pòmp e awa den e Bubali Plas, anto ora e Bubali Plas ta yen, bo ta habri sluis, manda e awa i pupu den lamá, bo ta afektá no solamente e turismo di Aruba, ku ta e parti ekonómiko, ku ta un parti abstrakto ku niun hende no ta komprendé, e ta afektá hende tambe ku ta landra den e awa ei. Si bo ta landra den e awa ei, si bo ta traha den water sports anto bo bo resistensia, bo weerstand ta abou, bo chèns pa bira malo ta hopi grandi. E chèns ku bo ta haña un infekshon ta hopi grandi. E ta un peliger pa hende muhé na estado, e ta un peliger pa hende ku tin diferente tipo di infekshon, e ta un peliger pa esunnan ku nan resistensia ta abou. Anto kiko ta e konsekuensia? E konsekuensia ta ku nan por bira hopi malu. No tiki malu, hopi malu. Anto si nos ta lubidá e aspektonan aki, nos no ta komprondé ku e tópiko di klima, e tópiko di medio ambiente ta algu ku ta importante pa kada persona. I p'esei nos gobièrnunan mester kuminsá pone mas atenshon riba esaki. I lamentablemente nos tin un minister Ursula Arends ku ke pone hopi énfasis riba kambia kosnan den nos konstitushon i un un maneho ku realmente no ta mas ku lapi lapi, pero investigá e pida aki di e situashon, e impakto riba ser humano, esei te ainda ta laga di deseá.